canım. Neredesin?
Efendim canım. Bence
Sen yapsın da. Efendim? Anne ben biraz bırakayım anne. Tamam hayatım, onu da sen. Oo, anladı sayılmış. Tamammış. Anne bak bebeğimin bileziği değil. Ben poşet alıyorum. Kolay gelsin. Şimdi hazır mı? Çay hazır. Yumurta bıraktım mı? Çay içeriz. Vereyim mi sana bir çay? Merhaba. İşi bitince beraber içeriz. Tamam. Efendim mi babacığım? Kuşlar yiyecek. Tamam. Sen en basma. Görüşelim, tamam mı? Tamam. Baba elbise yasak diyor bak. Hayatım, diğer çakmak sende mi? Hayatım. Çıkmış mı koydun? Al. Buldum, burada var. Uyanmıyor, gazı bitmiş.